Doa pamuliakan, muliakan angku niniak mamak, imam katik, sanak sudaro, sutan bagitu sado nagari nan duduak di rumah nangko. Kain banamo silampuri, candai diambiak kabasaran, adaik lah lamo tarjadi, pusako kato nan disambahkan. Manuruik pasa nan biaso-biaso, kato dibanakan, biaso sambah dipuhunkan, dipuhunan sambah kabake angku Datuak Batungkek. Aratinyo, kabake angku Datuak Batungkek. Aratinyo, manuruik pasa nan biaso, kato dibanakan, sambah dipuhunan, dipuhunan kabake angku Datuak Batungkek. Gago ganta ambo manyambah karano pamulo nan gadang basa batuah tuangku bana nan kiramaik. Ati matohari nan jolong tabik ilang gumilang cahayonyo dari timua lalu ka barat, dari barat lalu ka salatan, salatan taruih ka utaro. Salirik bandua di tapi, salanggam bandua di tangah, duo luak, duo langgaman, duo batu kaduduakan. Duo tigo panjuru langik, ampek limo panjuru bumi, di ateh mangkuto, di bawah kito nan takambang. Rajo nan sandaulaik, basa nan sandiko, lah putuih kato samupakaik di kami, sapuun sapokok sapangkalan, iyo di ambo tabik pasambahan. Iyolah. Aratinyo sambah nan disambahkan, Sutan Mangkudun dari Lambah nak lalu ka Sungai Patang, bapantun ambo sabuah panganti rokok nan sabatang. Iyolah. Abdul Munaf nak rang Pontianak makan siriah di pamatang, bari maaf ambo pado nan banyak jikok talabiah jo takurang. Iyolah. Kain batiak baragi palinggam, tadorong guntiang dalam lipatannyo, kok kurang takiliak manuruik langgam, tolong latakan di tampaiknyo. Bariang di tangah pulau, lalu-lalu di kampuang dalam, dibao urang nakoto tuo. Dek riang kato talampau, dek malu alah walam, tagak disuruah kawan juo. Artinyo sambah nan disambahkan, adaik balelo bakaadaan, kitab balapa bak mana. Adaik balelo bakaadaan, tagantuang tirai di langik-langik, tabantang tadia sakuliliang. Taombak kasua mangalo, salo manyalo lapiak putiah, siriah balingka jo alai pinang, batadah jo alai lamak, lampok jo alai sabun. Langkok siriah jo pinangnyo, pangulu duduak bahadiri di sinannyo, adaik balelo bakaadaan. Kitab balapa bak mana? Garak daripado Allah nan warih daripado Nabi. Manyo nan garak daripado Allah nan warih daripado Nabi? Arak jariah palua lapeh, palua di dado alah suruik. Rokok sabatang alah diisok, kecek-kecek di duo alah pulo. Arak lomba di sagalo dunsanak nan datang, kiro-kiro tumbuah di kami sapuun sapokok sapangkalan. Mangkonyo manuruik undang mangatokan. Mangko. Kurai kaji pakan Sunayan, isuaknyo hari Salasa, capek kaki baringan tangan, lah sagiro kami nan pangka. Iyolah. Digatia siriah digagangnyo, dipumpun pinang ditampuaknyo, lalu diisikan ka dalam carano. Iyo. Mangkonyo manuruik undang pulo mangatokan. Iyolah. Badariang bunyi bungka jalo, kanailah anak si bada balang, badantiang bunyi carano, alamaik siriah nan ka datang. Iyolah. Siriah di tapi dianta ka tangah, ka adapan angku niniak mamak, imam katik, sanak sudaro, sutan bagindo, sado nagari nan duduak di rumah nangko. Iyolah. Mangko malalu pamintaanlah kami sapuun sapangkalan kabake niniak mamak nagari nan duduak. Iyolah. Pamintaan nan dilalukan, siriah dicabiak, pinang digatok, dikunyah, dimakan samasanyo. Kandak babari, pintak bapalakuan, sakian kato nan dibanakan, sambah nan dipuhunan. Sampai Angku Datuak Rajo nan Sati. Alah, sadonalah. Artinyo, kato lah tibo pasambahan dari Angku kabake Angku niniak mamak basa pangulu nagari nan datang. Ateh bakato baiyo bajalan bamulah, di ateh kato samo pakek sagalo sapuun pokok sapangkalan Angku manta sampai. Manuruik pasa nan biaso, biaso kato dibanakan, sambah biaso dipunan, dipunan sambah kabake ambo. Baa di ambo manuruik nan biaso. Biaso alang malewek tapuak babaleh, gandang batingkah kato bajawab, sambah Angku iyo dikambalikan. Baa jikok kato ka dijawab, sambah Angku dikambalikan, balaku baundang Angku juo. Badiri pinang di halaman, di halaman nak urang Koto Tuo, ditanam nak urang Pakan Dakaik. Adaik lamo basago zaman, lah warih sajak di nan tuo, kato batariak jo mupakaik. Kato ka ambo tariak jo mupakaik, Angku mananti kato panitahan, lai malah ka jadi Angku. Lah sampai Angku Datuak Batungkek? Lai lah. Saatinyo lah tibo lo pasambahan di Angku, namonyo sabalun kato dijawab, pasambahan ambo dikambalikan. Ba manuruik undang, manuruik undang mangatokan. Iyolah. Baiak bunyi gandang batingkah, elok kato jo mupakaik, kurang kato lua mupakaik. Angku manariak kato jo mupakaik, ambo mananti panitahan. Kan baitu bana? Bana, Angku. Kok itu kato nan elok, insya Allah babuliah, Angku. Lai baluang, Angku, yo. Lai. Bakarantian kito dulu. Sudah. Angku Datuak Nagari Basa. Sungguah surang baduo batigo itu dibilang dalam pakabaran, sarapeknyolah angku niniak mamak, imam katik sanak sudaro, sagalo nagari nan duduak bagian sinan. Manuruik nan biaso, biaso kato dibanakan, kaba biaso dipunan, tapunan kaba ka bagian Angku Datuak Bandaro Kayo. Alah kaba dikabakan kini ko, lah maantakan pasambahan sagalo nan pangka ka bakeh kito sagalo nagari. Manuruik nan biaso, biaso kato dibanakan, sambah biaso dipunan, tapunan sambah ka bakeh Angku Datuak Batungkek. Baa kini di Angku Datuak Batungkek, kok kato talalu bajawab, sambah talalu dikumbalikan. Itulah mangkonyo dipaiyokan di Angku niniak mamak nagari nan duduak kini ko Angku, nan ka manjawab kato nan ka basambah. Sakian kato nan sampai, alah. Baliak sambah. Iyo tu lah mantangkan Angku pasambahan itu sagalo makanan nagari ka bakeh kami nan duduak di siko. Kok manuruik pasanan biaso, kato nan dibanakan biaso sambah nan dipunan, tapunan kaba bakeh ambo. Yo. Bana ambo kok manuruik nan biaso Angku, kok kato Angku bajawab, kok kaba Angku bakumbalian. Bana. Cuma nan talingkuang Angku niniak mamak nagari nan duduak di siko, aturan ambo elok kato jo mupakaik, nanti Angku sabanta Angku. Insya Allah. Nanti ambo. Artinyo, agak talambek tu mah ambo unjuak kato mandikan pakabaran Angku tadi, di ateh tadi kato jo mupakaik, mandikan kato padoman, kami sagalo Angku niniak mamak nagari nan duduak di siko. Mandapek kato nan sapakaik kini tu. Ambo tu mah unjuak kato mandikan pakabaran Angku tadi, Angku alih lai jadi Angku. Jadi Angku, insya Allah Angku. Malih pakabaran Angku. Alah jadi pakabaran Angku tadi tu, dek karano lah mandatang pasambahan nan pangka ka bakeh kito Angku niniak mamak nagari. Bana. Kato nan dibanakan, pasambahan nan dipunan, tapunan pasambahan ka Datuak Tungkek. Bana, Angku. Baa di Angku Datuak Batungkek, kok kato alun ado jawab, pasambahan alun ado kumbalian. Itulah nan dengong bakeh kito Angku niniak mamak nagari nan duduak di siko, nan ka manjawab kato mandikan pasambahan nan pangka, kan baitu Angku. Bana, Angku. Ah, kok itu dek kami sakutuan siko Angku. Ayo bakritik urang Angku, di ma tambilang taantak, di sinan sinan batumbuak. Kalau tibonyo Datuak Tungkek, suruah Angku Datuak Tungkek manjawab sajawab gitu Angku. Ah, jadi, Angku, aratinyo, talalai Angku jo kato tantang pasambahan tadi, berarti mancari kato mupakaik, lah dapek kato sapakaik, Angku, Angku lah dapek kato tantang pakabaran Angku tadi, Ustaz. Bana, Angku. Alah, tantang pakabaran kini ko, Angku, dek karano mantakan pasambahan nan pangka ka bakeh kito sagalo niniak mamak nagari. Manuruik nan biaso, biaso kato dibanakan, sambah biaso dipunan, tapunan sambah ka bakeh Angku Datuak Batungkek. Bana, Angku. Baa kini lah dicari, diomongkan di pado kito niniak mamak nagari nan duduak. Nampaknyo lah sapakaik pulo bagian niniak mamak bagian di sinan. Nampaknyo di ma tabilang taantak, di sinan tanaman tumbuah. Kan baitu bana, Angku? Bana, Angku. Itulah mangkonyo, kok kato tu mungkin jadi jawab malah, Angku. Coba ko tantang kandak tu, Angku. Kandak manuruik nan biaso, Angku. Manuruik nan biaso, Angku. Iyo. Kok bagantian kito dulu, Angku. Kato tu sudah, Angku. Angku Datuak Rajo nan Sati. Angku Datuak Batungkek. Sabalun kandak dibari pintak dipalakuan, Angku Tungkek. Ado nan taraso nan takila di ati sakalo. Itu mintak sarai lah, Angku. Mintak, Angku. Angku Rajo Mantari. Baik. Artinyo bana kini nan takana ati nan pikiran di sagalo Angku niniak mamak nagari, iyolah kok rumah tampak pintu basauik, kan baitu bana. Luruih. Kini bak siang bari batarang babulan. Bana. Nampaknyo lah basudi basasek nan pangka nampaknyo, Angku. Ah, itu tu, Angku. Sampai, Angku. Alah, Angku. Ah, di kami nan marusuah, nan manggamang itu saketek tadi, Angku. Kumbali sambah. Artinyo, talalai tu mah ambo manjawab kato manggilikan sambah Angku tadi, ateh mancari kato mupakaik, manggiliang kato paramuan, dapeklah kato nan satipak. Picak satapiak, bulek sagolong, kok picak lah dilayangan, kok bulek lah buliah digolongan. Bulek aia ka pambuluah, tunggang kato ka mupakaik. Lah tunggang kato sampakaik di kami sagalo Angku niniak mamak nagari nan datang. Iyo, di ambo ka manjawab kato manggilikan sambah Angku tadi, lai malah ka jadi. Alah sampai, Angku. Alah, alah. Aratinyo lah tibo lo pasambahan di Angku ka bakeh sapuun sapokok sapangkalan. Iyolah. Dicari kato baiyo, talambek Angku manjawab kato, mancari kato baiyo, namonyo jalan mamolah di sagalo niniak mamak nagari. Bak undangan ku je mangatokan, gunuang di baliak bukik, lurah di baruah pandakian, lauik Padang Baru, bumi pagang panghulu. Bakarano alam batampuak, bumi batangkai, rajo balagam, nagari bapamarintah. Iyolah. Dek niniak mamak lai surang baduo batigo, angku manariak kato jo mupakaik, mangiliang kato jo paramuan, tadapek kato samupakaik, angku manjawab kato mambaliak pasambahan ambo tadi. Iyolah. Insya Allah, angku, luruih jalan panggilan ku. Sampai ku. Alah. Lai baluang ku yo. Lai. Kok itu kato jawek sambah kumbali, kumbali pasambahan. Mantap lagu. Sabalun kato dijawek sambahan ku dikambalikan, lai takana di ati takilan mato, lai ka buliah kato disabuik bana di tangan ku. Insya Allah ku. Lai baluang ku yo. Apolah nan takana di ati takilan mato di ambo tu kini, iyolah, balaku juo baundang aku juo. Ma nyo tu? Badariang timpiang di kida jalan lah tuo, mangko dianyuan, dianyuan ka tangah lautan. Sairiang antah batuka jalan, bakato antah batuka sabuian, taradok pasambahan, itu nan ambo banakan yang kuah. Alah sampai tu? Alah, Bu. Alah nan taraso di ati takilang di mato di niniak mamak nagari kini ko, baundang mangatokan. Iyo. Badariang timpiang di halaman, badariang di kida jalan lah tuo mangko dianyuikkan. Iyo. Sairiang antah batuka jalan, saiyo antah batuka panyabuikan. Kan itu bana ko. Ko itu nyo ko singkek lo jawabnyo ko. Iyolah. Baundang mangatokan. Anyuiklah lumuik barangkai-rangkai, inggonyo ka batu juo. Tuntuiklah ilmu babagai-bagai, asal diwujuik satu duo, insya Allah babuliah ko. Lai babuliah ko yo. Lai. Kok itu kato dijawek sambah kumbali, kumbali pasambahan. Mantap lagu. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo mambubuang ka udaro. Sairiang salam dengan sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali sambah dari ambo. Yo. Kalindawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati kadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, ampun doso nan balabiah. Samo-samo. Si jorong mangali lambah, mamakai baju baribu kandun. Kok tadorong ambo manyambah, mohon maaf baribu kali ampun. Samo-samo. Gagok ganta sayo manyambah, pangulu nan gadang basa batuah, tuangku bana nan kiramaik, kiramaik wali Allah. Alif palito ya Muhammad, tarang bandarang cahayonyo. Dari timur taruih ka barat, barat taruih selatan, selatan taruih ka utaro. Tigo luhak, duo langgaman, duo tigo panjuru langik, ampek limo panjuru bumi. Di ateh mangkuto, di bawah kitab takambang, talah pun sayo mampunyokan sambah. Yo. Bukan tu sayo cadiak pandai, arih bijaksano, manih muluik pandai bicaro. Di rajo sadaulek, di pangulu sandiko, urang banyak basa nan saiyo. Alif palito pakiah paka, bila maulana kali mungkin 44 jurai dalam masajik. Urang mangaji ilmu pakihi, tasabiah dibilang-bilang, Quran dibaco-baco. Sabarih tiadonyo hilang, satitiak tiadonyo lupo. Urang mangkatawui hala, haram, sah, bata, sunaik nan paralu. Mangko dikatokan tigo talipah. Patamo jalan adaik, kaduo jalan rudi, katigo jalan kitabullah. Yo. Saidan katarangan sambah sayo dari darik turun ka rantau, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka bakeh kamanakan. Baa di kamanakan dijadikan jalan rayo, titisan batu pasa biaso, kato adaik anak, adaik niniak mamak tujuah suku. Yo. Sampai kini baitu juo. Adaik balelo bakadaan, kitab balapa bamakna. Adaik balelo bakadaan, tagantuang tirai di langik-langik, talingkuang tadia sakuliliang, salo manyalo lapiak putiah. Tombak kasua mangalo, siriah balingka jo arai pinang, bari batadah jo pinggan sabun, nan basungkuik jaleh lamak, langkok baisi siriah pinangnyo, pangulu duduak manghadiri, itu namonyo adaik balelo bakadaan. Yo. Kitab balapa bamakna, nan garak daripado Allah, nan warih daripado Nabi. Marupo nan garak daripado Allah, warih pado Nabi. Batiok daripado alif, babilang daripado aso, di nan aso, di nan duo, tando ingek, tando jago, tando yo aso, yo biaso. Biaso juo bacapek ka kaki, baringan tangan, sagalo sapulun pokok sapangkalan, manggatia siriah di gagangnyo, mamukul pinang di tampuaknyo, lalu dihasilkan dalam carano. Carano balingka jo arai pinang, bari batadah jo pinggan sabun, nan basungkuik jo lamak. Carano di tapi dianta ka tangah, ka adapan angku niniak mamak basa pangulu nagari nan datang. Manuruik kandak, manuruik pasa nan biaso, kandak dibari pintak palakuan. Kan baitu bana? Bana, luruih jalan. Baitu di kami, sagalo angku niniak mamak nagari kuah. Mintak saraik ambo santa lu kuah. Insya Allah, mintak lah ku. Artinyo bana, sabalun kandak dibari pintak palakuan, ambo mintak saraik sabanta. Batantangan pado kandak tu kini, insya Allah, Ngku, kandak dibari pintak palakuan, basamo kito nyo kuah. Lah sampai Angku Datuak Batungkek? Alah, Angku. Aratinyo kandak lah ka babari, pintak lah bapalakuan samo-samo jo nan pangka titonyo. Iyo, basamo-samo kito, Angku. Bakarajo, Angku. Atau kito sudah. Nak bacibuak tu lah, itu kan cibuak. Ha. Pun nak tekah tu dah. Lain, jadi, lain. Eh, tangan mana? Tangan iko. Nah. Anu kau. Ya, kamu foto tadi aja, kecil. Kami carano ko sia ko nan punyo ko? Sian alah, alah. Pakai mic. Pakai mic. Pakai mic. Lurui. Pakai biar. Indak ni rekam untuk dokumen. Ada awak nanyo. Yo. Itu biarlah ambo pulang ka Mekan. Jadi. Angku Datuak Rajo Nan Sati. Artinyo bana di kami sagalo angku niniak mamak nagari angku, kok cicia bajapuik, tingga bakampuang iko angku. Nan takana di ati, takana di mato di kami ko angku niniak mamak nagari iko angku. Baibaraik juo baundang angku juo mangatokan. Ma nyo tu? Sisiak parik tanami naneh, sabarih tanami bungo. Siriah jikok abih, pinang jikok kameh, carano baa ko pulo ko angku. Alah sampai, Ngku? Alah, tadonyo alah, Ngku. Aratinyo lah tibo lo pasambahan di sado dunsanak nan datang, namonyo niniak mamak nagari nan duduak. Baundang mangatokan, Iyolah. Sisiak parik tanami bungo, sabalah tanam, sisiak parik tanami naneh, sabalah tanami bungo. Siriah ko abih, pinang ko kameh, carano sia nan punyo. Ko itu nyo Ngku, baundang lo mangatokan ko. Sisiak parik tanami bungo, sisiak parik tanami naneh, sabalah tanami aka. Iyolah. Siriah ko abih, carano babaliak ka nan pangka. Sampai Ngku, dibilang dalam pakabaran Ngku tadi, baundang Ngku pulo mangatokan, sisiak parik tanami naneh, sabalah tanami bungo, tanami paka. Siriah jikok abih, pinang jikok kameh, carano babaliak ka nan pangka, ko itu bana. Luruih. Kok baitu di kami, lah sanang pulo ati kami, Ngku. Bakarajo kito, Ngku. Kato kito sudah.